Mon espace client. Ad hedreɣ la journée, wa ad ruḥeɣ ad xedmeɣ la chaîne, ya Rebbi ma d-xedmeɣ ccɣel-iw. I kemmi, i kečči, l'espace client, tukksa n waṭas n wuguren, gar-asen le paiement en ligne. Ḍfret-iyi-d arma d taggara, ad nwali amek ara neldi neɣ amek ara d-nekriyi mon espace client Algérie Télécom. Di tazwara, ad tkecmem ar Google, truḥem ar la barre de recherche, ad txedmem Algérie Télécom. Amezwaru, d wagi le site-nsen, Algérie Télécom, ad tklikim fell-as. Donc, di tazwara, ad nruḥ ar les trois points iwsawen à gauche. Syenna, ad nruḥ mon espace. Ad nkliki espace client. Neɣli deg la page-agi, anda ad nkliki créer mon espace client. Dagi ad neɛmer le formulaire, ad t-fkeɣ-awen-d un exemple. Créer mon espace client. Ad wen-d-iceggeɛ Algérie Télécom, ad wen-d-iceggeɛ message, email reçu.